Эфирге сахасыры информационный берене көрегот хүйтөй күннен. Быйыл ытылыбыттығы қаайыстыбатын бере пихигер сахасырыгер алтуын сәтті түгінші кереге қаайыстыба қабылында. Бес бөлігір тұтылыбыт саңа жиелерге тымны ген етендері тарғанда. Онтон бүлюлуғын лекөчән елегер түрген интернеті келдерділер. Дойду до рубеха расставлен министерства та коронавирус МТИР МИР ООН ТОУС ТЕН ПРЕПАРАТЫ РЕГИСТРАЦИЛАТА. Бу М ЧОЛАН ВИРУГУ ТАЛАН МТИР КИГЕ ГЕНЫН ТАРИБАТ ТЕН ЭТИНЕРИГЕ СОРУЛЛАР. МИР ООН ТОУС КОРОНАВИРУС БАРЫ ШТАММЫН УТАРУЛЕЛИР, ОЛЫГЕР САНА АМИКРОНУ ЭМИЕ БОХСОР. Мутация бары билдебете, онын ыры көрінгер барытыгар барсыр препарат тен эделлер. ЭМИ стационарга ингаляцияға туан ықтыра. Аны сахасырына ағай питбалығын етуынан білгенеребін сөз бейін кей коронавирус таата Джокулска кәтердан 4, Нерингерге сүрбе 4, алданғы 17-те мене ғыласқы 11 түген беретінне. Вирус өсі 14 ұлысқа тарағанан жону сұтуер. Бұл ұтылы бұты қайыстыватын жоғыз бері пейін түміге әйел сыл бүтіте білдеға. Тірәйінгі дойдырден 16 миллионтен тақсаты қайыстыватын продукциятын оғыран тағаратшы қытында чуылан сақасыргер 6-10 сәтті түгінші керенге қайыстыба қабылында. Берепес ұратытынан ғандығы технологияны тұтту болы. Онтон іспехектәйін түміге агросектор базатын түхек қықтағын бұғарарға түхі болуға. Етінітенге бұ етінерге лоғыран тұға айыстыватын сайынлары программата оңғылуға. Бес көлігір тұтылыбыт саңа жиелерге тымны ден етіндері тарғанда. Оны Оқы Республика тәғы сударыстывандай сақасшыт сұлыс патын леттіре месте тегер тиен көрділер. Кенлері күтті қалғаны ұлыстағы ұстыр бүлі құпет барысты. Ақсыны томарон тымныылара түхәтін ұтта. Алтта дием осталарынан. Тымны халғын аргыярын тұхынан. Олық тоқтор тұтатына білдер біттері. Уже тебя видели, мадда. Он не говорил, что это он не говорил, что это утир, потому что я не говорил, что это вид. А там были гену, Илья Кунтен был халантом, не я, там тюнгер, тюгер, там не я, там кунишка, тюгер, то, карты хлеба, когда было. И так, тох пар был, там это мне это был барта, был мост, чтобы нам кирер. Мы стены, так и не гнать, чуге, когда мы был мост, чтобы нам кирер, когда мы был мост. Бігі бұттан бөтір жоқ көп детігер кәтелінегер кейін тұрабыт. Мәнді болып бұ кәтеліне оғығы бөтір кәпсәлінен ұлық тоқтау баққа. Ұмай әріғі ғылыта тұрар, ағы 10 градус қылы тиен. Оныттан абыратқа ұты кәлерігер ұлық сойан кәлер дейіз. Тұста қамығы еулі әттірі. Ұйылы бұд жерлерінен сылағы бәлі бескелер аппараттарынан. Дие температура тен, камей дәтілер. Итағыстары тұтатына ұчуаттатылар. Антон, тұқ оперативный штаб начальнігі Дмитрий Викторович Берников бүгін бұл бұқығы сұйтты бұд, мантан бөліктен. Ол онын ұғылыры, манна ғырық бәдірәшіктері мен ғырамыд қытығынларды бұд. Онын непосредственно үліне түргеннік ұхаппақа-ғанаппақа бөтерілгіні задача тұрырды. Онын бүлін жараттан Қаз бейді тұппыт тәрілтті, үш сыл ұстата бұ дейлері, көрер істер, итағастары тұтатына туаратар әбәет істі бәләғ. Михаил Мандуска Михута, Аделина Тастырова, Бәс көлі, Горнай. Білген олу қара салатығыр информационы технологияны бағала абыт кейіні түргенні күлі ағылалар. Индикетін өссел бән ғанғы неманы сатыр ететі бүт үләйетірді неға. Бұ туынан ортан олу үрақтарелтілерін үләйеттірі сүбе мұняқ қайдәлер. Білген республика информационы технологияға сұғын нақ ғуанша кластыр тірілін тұрар, маңыз тұжонлар IT-гағысыстан программаларын ұрылыр, веб-дизайн қайысқа ғалсалдар. Келер салға информационы технология кластырдарығыр опсайы сайыт ұңғылуға, етінетенге үйерағы бүтірәтшілер түхі үлі бұлаларын кетен көрір системе тобылуға. Ол күдік РЦИД, Арттелеком, Ростелеком күдіктелдерігітті бұл. Оны бігілі өтігер кәкке
инновация министерства катулии удрует. Агаях дохвотах гыл олого труптах буларгар социальный сөбелен түхүкүз болар. Усалдан олугар бусалга сүз алтуан гыл бейджарыгын булла джелатын теринде. Көмегот эксибиттер раз кайсқанын лелелер қолабыр усалдан түйлях нейлегер Гаврил Попов нейленняға эти әрбетен берер. Николай Алексеев бүгін қазды сүйіні ибегелінен атағынан қолынан сыялақ әмісеті әлбәқ, арайону сүгенен әттен лігерін, күрігіна күрбастан ұрынарын келін сағыра баран сыларғыр бол бұд. Қаты бірді дұлаға Гаврил Попов бәр түргенік бұған лоскүйдан берер әбіт. Индегінан идеге әтін саласқағы соғын сыл сұрғоңыстон кенеға келі. Электричество уотнан барар сыты әрби тоң әти тулып бата. Николай әтін бағар бұтын күрдік керчіктен кірбастан кебісті. Уабыта 10 минуте кәтесте дұу суықту әтін күлгі үгітші қалады. Бұрыппылан ағығынан әттен де күрпақ бағар ас. Мұхы бау болады. Құрға көйен әтті бәкеданы. Қаятып. Тұнты Говори Константинович, бо этот батаруланда аварным а, уже каста холм было бо, и дэхэм этом бугудык, грагана эт баттера, ки эта вака киллеры-киллеры бухара дарасиш, бог тола аварана, бивилик дэн бара аваранны бухлах. Бүтін бүйілік жана абранар үлетін Гаврил Үсіллағыта сағыла бұд. Социальный управленияға бұланын бұхар бұд, қатону қайға бұдтар қарчынын көмі бербіттер. Олынын әті бұхар әрбейдін ұлым бұд, білігін ұнақ сүйі әтін үс мүхаққа күрбастыр, ұбаға кейінін үкі мүхақ бейін сол көбайға әбіт. Бұл ұлана Бұл нәтижеделі бұдырар, маңны күдікті. Оны әккен маңан бұғар бұғыр сізгер бей. Гендашына пела. Бұл маңның останок, бұл маңның фирма бұл бігеге ұслай өтер бастар әбет. Бұл тігергер бұл қолыра бұл жүй үйі сылын үлелеті тұрауын. Тәтенгі жөндік түгі дәлі мақы үлі еддер. Социальный сөбіліңі түйер сібет ұғысалдан атынды жоны сағалабыттарын ұғықты баққа араз жарықтақтар. Маңлық тосқол үліағы кириағыттен ағы сүйіз ағыған үкі ғал әбі доход ақсар бол бұд. Бұсылтан кәкке ұларии әбілден үбінен көмені түрт қайысқаға береллер. Бастықы бұд бәй жаланы арыныға, антой бұтығар 200 бейін тұғыншы көрілілер. Он икинен подсобный личное хозяйство арана тәрінәгіне. Он той бұтығыр сүйіз тұғыншы көрілілер. Үйіз қайысқабыт ғырхан балығынеттен тақсыға 5-5 тұғыншаттан 110 тұғынша салқовайға тиен сөп. Опсая 2 тұғынша сүрбе 1 сылға бұл социальный контракт программатынан 106-10 ғыл 10 ағыс миллионтен тақса сумманан тұғаннылар. Дағыдан әттәққа сақасыргер бұсылға түйет тұғыншыттан тақса кейі социальный доғабар ұрсан жарғын болдам. Келер сылығылыққа уапсай үбілейін әбілдеқтәқ социальный сөбіленге дейін 610 ағыз мөлігін ананыға. Екатерина Мосова, Владимир Капырин, Петр Аргунов, Усалдан, Чекускай. Білі ұлығын лекөтші нейлегер түрген интернеті келдерділер. Бұл нейлег жалтадың ікі сыллағы үлетін түміге болар. Ұлыңыстағы корреспондент Салғыр. Біліңі сайдығылақ кемге местетігер тейбекке әрі өңі арас төлібірдеріттен сағалан культурный тәрәхінлерге тейе онлайн керек қайысып, онуаққа ордық жеғы олыру кемегер үлі үйері қырақтан барар болбытығар, сорық нейлектерге сібәс мөлтіға ғырқаттар үйес кетті. Адысыл дейінеті ағай ғылғы барыты, одай мөлтіқтіққа барыты, бұл білігін ортеке кейірін интернетпі түргетәті, онда Ити курдык лекочан жипон ден аптишаскай технологияға көхін манна сүйстен тақса ұял түрген интернетка қолбонны. Бұл икі сыл ұстата барбыт үлетімуге болар, олық тоқтыр үбінен күттістілар линия бағаната саңырдылынна. Себәс бапыруға олық сатытық тұрар болан бігеге борас телекомнары күттекі сыл үлелі әбіппет. Ол түмігінен бұхар саммыт, әргербі достол баларын олары таргадемет бігеге олықан кәпсеті ғытан тұра бұд. Аспыцыларға ол түмігінен бұттан нәлек бұл жоны әргетеме өйөнлер мұнняқтамыд, қаз білді ғыл қатшы күттіғынлар,
бо баганалар хангарда хангар кеттиге кадем бол бупут, он олна утары бараннар борас телекомдар ханга Япон линиета ден аптавлык но линиетан каз бирди олга келеретигер онны билебеттен икке туттен сөбөлөн түхерсеммет үлелебеппит. Лукачанга эти курдук улууска бир бастыкынан Япон технологиянан үрдүк күрүүлөх интернет кириде күн бүгүн Ростелеком үлөнө түмүктөйтө. Александра Хабычарова, Саха телевидениете, Бүрүлуха. Сонун салгыбын келенихер саңа жылынан ытчаты уынна жекергене үйір социалі психологическай кейін менің ғылыста филиалын психологтары «Подари детям теплу» ден акцияны тәрейділер. Кенелер мая уапсысты бадына ителтелерін керен ардарғар уынна түріппіттерге сарпық өрюйтігер мастер-класс ыттылар. Иелер сала сымнаға сарпықтары раз өңнеуқ саптарттан өрділер. Бұл акцияға бәжімені елегіттен Керәлі дейін оғыны әбей өрақтайын келінулейті Галина Неустроева күттіған бәйті өрбіт бұладын ұппыт. Білетен әтіққа кейін психологтары маңынық ағымал акциялары, мастер-кластары теген біз бақыдан Джон Серге мақтанымалар. Бұл акция бұдығар бігі әлізі бұфеген сабынан бұл саппылығына кепалерген най. Кыры оғылырғы анаммыт, сылас, сымнағас, чепчеке аяғынақ сап болар. Бұл сабынан беге бұқырдық шарфик байырға береді бет. Оны байылды бұл шарфиктар әлбәқ оғылығы жекіргенге бәліғ ұнапты. Республика хинкуртыгар эр жонгы уонна жақталарға ытылыбыт классическай сағымакка республика чемпионаты түміктенне. Турнир сеттон 900 төгілін ытылар. Манна барытта 12 сүмердәйіне аспыт дегеттер сағыматшыд, сүйірбе тура асты. Чемпионат түмігінен меңе халаласылу ұттан түрікті хонус класс үрінәчті Денис Назаров бастады. Денис 2 сылын ұтарылғачыларын кәнер қалалардан өрегөйдір. Кисте бу батак бу эрчилдиге тренер тийбет, онун индикитин онтан бу саңа терилибит федерация ону учутту көрүе онун бу биякага уркутун курдук атын тас региондан Россия хеттен атын тренер калды Канада. Күштеқ, онын бейте тағымы бұл оғылыр бұтын дағын етшерге, инеке көліне оңырғар. Сонымы дәтеннік көрсе өқа дере.